Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagrumdum kang ika-82 na anibersaryo kang araw ng kagitingan, pinanginotan ka mga opisyal kang lokal na gobyerno kang Naga. Pagsunod sa late trapiko asin paglaban sa insurhensya, mga angat na inaatubang kan PNP asin Philippine Army. Suspect na tuminaga sa sarong senior citizen sa Goa, Camarines Sur, padagos pang pinaghahanap kang PNP. NCF College of Criminal Justice Education nag-first runner-up sa nagtapos na 22nd Inter-College of Criminal Justice Education. Diyos mahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Pagkumemorar kang araw ng kagitingan, pinanginotan kan mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga, kaibahan an manlaid-lain ahensya kan gobyerno. Ginibo ini kan swagong aga sa City Hall ground. Aram taban ang kompletong detail sa report ni Melvin Machado. Saro ang lokal na gobyerno kang Naga sa day nakakalingaw, nagirumdumo na sintawanin pasasalamat ang mga sakripisyo ka mga war veterans kada minaabot ang pagkumemorar kang araw ng kagitingan. Kasubagong aga, pinanginotan ni Naga City Mayor Nelson Ligacion asin mga pag-iribang opisyal sa syudad. Kaibahan si the Brigadier General William Piñafel kang Philippine Army asin Police Colonel Erwin Rebellion ang wreath-laying ceremony. Sa Naga, may 4 pang buhay na war veterans alagad na inakaatindir sa aktibidad kasubago. Nais ko pong magpasalamat at magbigay pugay sa 4 na surviving war veterans ng Naga City na sina Attorney Salvador Gonzaga Cahot, 96 years old, Mrs. Leonela Barbosa Matos, 97 years old, Mrs. Lourdes Bellamora Morano, 97 years old. At ang pang-4 po ay si Attorney Florencio Rafael Rosales, 98 years old. Bilang makuapo ni Attorney Florencio Rosales, ugma si Attorney Asin City Councilor Jill Rosales na nagigirumduman ang mga naginibuhan kang sa iyang lolo, asin ka mga kaibahan niyang nagtalikod na sa kinaban. Maugma dahil namamati ko na importante pala si mga giniribo niya kang panahon. And sigurado po ako lang siya kasi kadakol na iba kong maswerte nag-abot ng gurang na buhay pero si Lolo nag-buhay 98 years old. So, hindi po pagtaong pagpapahalaga pa po lang sa mga natatadang veterano na buhay pa pero si mga nainot na sa inda. Sa mensahe ni Mayor Nelson Ligacion, tapos na ang panahon ng gera, asin ngunyan, mas pinagmamaigutan na magkaigwaning matuninong na komunidad. Ngayon, tapos na ang panahon ng mga digmaan, subalit patuloy pa rin tayong lumalaban. Hindi na marahil para sa ating kalayaan, ngunit patungkol pa rin sa parehas na adhikain para sa isang matiwasay at maunlad na bayan. Isang pamayanan na sumasabay sa takbo at tumutugon sa mga hamon ng mabilis na mga pagbabago ng kasalukuyang panahon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, para man kay Army Major Frank Roldan Pamayokan Division of Public Affairs kang 9th Infantry Division Philippine Army. Bako lang mga soldados ang mahihilinganin pagiging maisog sa pagsakripisyo para sa iba, ini mahihilingan man subuot sa mga OFW, mga paratukdo asin maging sa sektor kang media. Mga sundalo pwedeng maging magiting. Kagaya na lamang ng mga OFW na nagsasakripisyo para itaguyod or mapataas ang ating antas ng ekonomiya, matulungan ang kanilang pamilya, gayon din ang mga guro para maihanda ang susunod na henerasyon. At maging mga kagaya nyo na nasa
media sector na nagpapahayag or nagbibigay ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Padago sa mga bareta. Tapos na ang tiempo hapon, asin ngunyan may kanya-kanyang laban na pinag-aatubang ang kapulisan asin militar para sa mas matuninong na komunidad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ibang klaseng pakikipaglaban ngunyan ang inaatubang kang Naga City Police Office. Inang pinagladawan ni Police Colonel Erwin Rebillon, City Director kang Naga City Police Office, sa saiyang mensahe sa paggirumdum kang ika-82 na anibersaryo kan araw ng kagitingan. Sinabi kay ni na padagos nilang pinagmamaigotan na may tukdo ang tamang disiplina sa tinampo na ipinaagi ninda sa one-time, big-time operation kung sain may positibo naman subuot na epekto. Sa kumulang 3 buwan sa pagiging City Director, nagkaroon din po tayo ng pagbaba ng total numbers of crime incident. Galing po sa 580 noong nakaraang taon, nagkaroon lang po tayo ngayon ng 562. Bumaba ng 13% ang 8 focus crime. Ano po itong 8 focus crime? Nabanggit ko lang po. Ito po yung theft, physical injury, rape, murder at carnapping. Ang tanging tumaas lang po is robbery. Pero ginagawa ko po ng paraan na wala pong nakawan sa Naga. Sa lado kang Philippine Army, ang padagos man subot na paglaban sa insurhensya ang saindang pinagmamaigutan. Si Brigadier General William Piñafiel, Brigade Commander kang 902nd Brigade kang Philippine Army. Iyo ang nagbasa kang mensahe ni Major General Adonis Bahaw, ang Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army na sa iyang pinagrepresentar. Para po sa kalaman ng lahat, tayo po ngayon ay mayroong matinding laban na kinakaharap. Ito ang laban natin mula sa mga komunistang grupo na patuloy na nagdudulot ng karahasan at terorismo sa mga Bicolano. Pilit nilang hinahadlangan ang mga programa na isinasagawa ng ating gobyerno na ang tanging layunin lamang ay mas mapaunlad ang ating bayan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpapadagos ang satellite registration kan Commission on Elections sa siyudad ning Naga, mientras nagrarani naman ang deadline kaini sa bulan kan September. Sa agang Miyerkules, yaon ang mga taga-Comelec Naga sa Barangay Hall kang Barangay Abella, siyudad ning Naga, asin sa Abril 2 sa Barangay Pakul. Po, ongoing sa satellite registration, may mga nabisita na kami barangay, pero ngayon na upcoming sa April 10, dyan kami sa Barangay Hall kang Abella. Then sa April 12, dyan kami sa Pakol sa Deca Vistanza. Padago sa mga bareta. Nagrehistro nin pinakahalangkaw na heat index ang Vera Catanduanes kasubagong alas 2 nin hapon na may 42 degrees Celsius, 41 degrees Celsius sa Pili, Camarines Sur, 39 degrees Celsius sa Legazpi City, Daet, Camarines Norte, asin Masbate City, mantang sa Huban, Sorsogon, nakapagrehistro man in 37 degrees Celsius heat index. Sa pagbabalik kang Newsbreak, lolo tinadtad ning taga sa payo asin lalawgon sa Goa, Camarines Sur. Suspect padagos na pinaghahanap iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength, resiliency, results. me po, ang pinakamasayang part ng pagiging marching band is yung pag may tugtugan po kami na magkakasama kaming lahat and yung parang banding namin ng mga kabandak. And yung sa challenges naman po is yung sa pag-manage po ng time. Especially po nung sa Peña Francia. Kasi po, syempre, araw-araw po yung practice namin. Kaya po, parang yung mga gawain na lang po sa bahay is sinisingit ko na lang po. Nakatulong po ito sa akin, especially sa pag-build ng confidence ko. Kasi nung bata po talaga ako is like mahiyaan po ako. And also sa pakikisama ko po sa mga tao kasi isa rin po yun sa parang nahihirapan ako. Nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta po sa amin at yung mga walang sawang nagsusuporta, especially yung mga estudyante at mga teachers sa amin po. Wala kami rito kung wala po kayo. Inyong abangan po ang aming ipipresent na performance sa darating na competition po kung saan makikita nyo ang galing at unity ng aming banda. Karamihan naman po sa mga schools ay syempre ang practice. And sa pag-practice po, meron po kaming mga struggles, may mga hindrances unang-una dahil sa mga shifting ng classes. Kaya nagkakaroon ng limited lang ang pag-practice namin sa school kasi maliit lang ang school namin. Maraming nagrereklamo ng mga teachers kasi nga hindi sila nakakaturong maayos dahil maingay kami. Pero with the support of our school head, pinapayagan naman kami na mag-practice kahit after class and weekends. Dahil dito po sa Tanog Banda, thankful ako na nagkaroon ng ganitong competition dahil kinikater nila ang mga school bands na mga small
small group bands na makasali dito sa ganitong competition dahil alam naman natin ang mga competition sa mga banda, karamihan ay mga big school, mga marami. Kami, konti lang yung instruments namin dahil public school kami. Sumali kami dito sa Tanog Banda not to win the competition but to enjoy and gain experiences in this kind of competition po. Sa school community po namin, let us encourage our students sumali dito sa banda kasi makakatulong to sa mga estudyante natin, lalo na kung papasok sila sa colleges, malaking tulong na po ito sa kanila. And sana, suportahan palalo ang ganitong mga competitions and ganitong pagsali sa mga banda po. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pinirmahan na ni Naga City Mayor Nelson Legacion ang Naga City Bantay Familia Protection Center Ordinance na pinag-sponsoran ni City Councilor Gail Gomez na may katuyuhan na mapapusog asin mapahiwas ang mandato kan Bantay Familia. Ang Bantay Familia Protection Center magiging saro ng division kan City Social Welfare and Development Office kan Naga. Sa satuyang police report, may tama sa lalawgon, nguso asin nagkapirang beses subuot na tinaga sa luong ang biktimang si Ruben Lovite, 62 anyos kang Sitio Sentro, Barangay Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur, na iyo ang kausa kan sa iyang tulos-tulos na pagkagadan. Sa ngunyang padagos pa ang ginigibong investigasyon kan Goa PNP sa pamayo ni Police Major Romeo Ranara. Sinabi kaini na mayo pasindang person of interest asin padagos pang pinag-aaram ang motibo. Alagad sa mga lugad na inabot kan biktima, nagpapahiling subuot na grabe ang kaagutan kan suspect. This investigation po na tikanda, naglulos na motive kang possible suspect, may kaanggutan dahil kung hilingon ang tama kang tinagaan, dahil na tama sa tayo, then sa may nguso, tapos sa kapig, sa loong, tinagaan ng makusok. Sa iba pang police report, abrasion as in laceration ang inabot na tama kan duwang lunad kan kotse na pasiring sa Lipa, Batangas, na suminalpok sa nakasabata na truck na pasiring man sa direksyon kan syudad ni Naga, Kasubagong Aga, sa Barangay Sibuho, Libmanan, Camarines Sur. Susug ki Shane Vargas, Communication Officer kan MDRRMO Libmanan, Camarines Sur. Mayo naman sindang nahiling na ibang tama sa lunad kan kotse na tulos man narespondihan kan MDRRMO Libmanan as sinadara sa ospital. Iman lang po itong ang tama niya, may abrasion po siya. Maman po siya ang possible fracture o pong ibang tama. Iman lang po, si laceration sa forehead po, estimated 1 inch po. Tapos ning abrasion lang po, iyon lang po to. Okay. Alas man po si duwang pasyente. Padagos pa sa mga bareta, 1.2 grams ning pinagtutubudan shabu na nagkakantinay 7,800 pesos ang nakumpiskar sa suspek na 56 anyos, residente kan Ocampo Street, Zone 4A, Doña Clara Village, Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ning Naga. Matapos ang anti-illegal drug bypass operation kan Subanggi, kan mga operatiba hali sa Police Station No. 2 asin kan PDEA. Nasa kustodiya ng unyan kang Naga City Police Office ang suspek, mientras na pinag-aandam ang kontradigdi. Sa iba pang bareta, NCF College of Criminal Justice Education nag-first runner-up sa nagtapos na 22nd Inter-College of Criminal Justice Education. Ang detalye sa report ni campus correspondent Cristina Valenzuela. Nagpahiling ng tibay ang contingent kan Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education sa manlailay na kategorya sa katatapos lang na 22nd Inter-College of Criminal Justice Education sa Sorsogon City. Sumatotal na 494 points na natipon kan NCF. Our Miss Inter-CCJE 2024 is from Naga College Foundation, Cristina Marie Abin.
Saro sa mga naging highlights iyo ang Mr. and Miss Inter-CCJE kung saan matarayumpong nakoronahan bilang 2024 Miss Inter-CCJE si Christina Marie Abin kan Naga College Foundation na bako lang gayon ang nag-stand out kundi maghin ang sa iyang wit sa question and answer portion. Through the combination of these things, I believe that we can transform our society in a more productive state wherein neither the youngs and the older generation are prone to committing crimes, but rather they are contributing in the peacekeeping efforts of our community. Thank you. Kapwa mananako akan mga delegado kan NCF da Sindarina Abin asin Angelo Darilay ang Best in Sportswear asin Perfect Duo Award. Ang iba pang nako ang kapangganahan kang NCF, iyo ang kategorya kang chess, basketball women asin debate. We cannot have a blind eye. Lenient punishments, such disparities undermine the... Victim restitution is the financial compensation. Sa huri, ipinroklamang first runner-up ang NCF-CCJE hali sa 23 na contingent ngunya na taon. Patunay ng God na ang bagong kapangganahan na ini na ang Naga College Foundation dai matitinag sa pagiging home of the champion. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Asin niya ng mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.